Good evening, distinguished guests, professor, associate professors, doctors, ladies and gentlemen. I am Tae Isan from Eastside. I will be the master of ceremony for today. On behalf of Eastside, it's my great pleasure to welcome all of you to this national symposium. Management of Expiry Infection 2024 Myanmar Consensus Report. Now, our symposium is going to proceed according to the following agenda. Agenda 1, opening speech by Professor ThanThan A, President of Myanmar Gastroenterology and Liver Society. Agenda 2, welcome speech by Professor Khin Maung. Agenda 3, memorable speech by Professor Nguyen. Agenda 4, guideline development by Professor ThanThan A. Agenda 5, presentation by writers of their respective statement. Agenda 6, closing speech by Professor ThanThan Sui. Agenda 7, to enjoy slicing the celebration cake. As the first program is the opening ceremony, I would like to invite respectfully Professor ThanThan A, President of Myanmar Gastroenterology and Liver Society, to deliver opening speech. Very good afternoon, our mentors and all the distinguished guests. Today is our launching ceremony of H. pylori Management Consensus Guideline Report 2024. This is the first ever report, consensus report from Myanmar, and I'm really honored and very proud to say that this is our hard work of gastroenterologists who contributed to this guideline report to be successful. So first of all, I would like to thank all the writing groups and Professor Nguyen and her Mandalay Gastroenterology group for developing idea development and layout statements. And secondly, there are our colleagues of writing group from Yangon General Hospital and ThanThan General Hospital who make commitment a lot to be a successful report, and including Nibido, Professor Chichi and Professor Dr. Jo Gugu. And then thirdly, I would like to thank the editorial board who give a lot of time to edit our report. And next, I would like to thank to the external reviewer who are from Vietnam, Vietnam Medical School, Vietnam Medical School of University, and Professor Antin Leong from Changi General Hospital from Singapore, who give a lot of time to edit our report, even in detail of the grammar and the spelling, grammar, and the statements. And finally, but lastly but not the least, I would like to thank Eastside Pharmaceutical Company to give the unlimited educational support to develop throughout the development of the our consensus report. So without delay, I would like to call upon the first statement, Professor Dr. Oh, sorry. So I will thank you very much again, and I would like to call upon Professor Khin Maung for a welcome speech. Good afternoon, professors and my dear colleagues. It's an honor and a privilege for me to be invited to deliver a welcome speech at this very auspicious meeting. And second, I would like to congratulate Professor ThanThan A and the group, the GI group, for being able to produce such a very important
guidelines for the management of H. pylori. And it is a very cohesive, all the involved cohesive work among the GI colleagues from Yangon, Mandalay, Naypyidaw, and for being able to participate in different aspects. And I want to congratulate again Professor ThanThan to have the external review, the viewers from Vietnam and Singapore to go through the draft. And also you have the grade of evidence, 90% or something like this. These are the very good points. The success of a specialty is the most important requirement is you must have the guidelines. By developing guidelines, all the writer groups, all the people involved in the development of guidelines, they have to update their knowledge, go through the literature such, not only in Myanmar, communicate with the other friends from abroad. And this is really what has happened in this guideline development. And I sincerely wish that we have to develop the management of the variceal bleeding guidelines again. And we are, the Myanmar Liver Foundation is ready to collaborate and cooperate in every possible way. And another very important message I want to convey is that we are going to have on the 13th, 14th, 15th, very important gastro and the hepatology international meeting. That started, I said yesterday also, from ThanThan Swiss chairmanship. You started the international meeting. So we are having this meeting every 2 years, and we stopped during the COVID period, and this is 7th meeting. And I hope Dr. Maung might be having a brief review of the meeting. Anyway, again, Isai, also you should be proud of being part of this Myanmar GI and Liver Society H. pylori guideline development. And congratulations again. Thank you very much. Thank you, professors. I would like to invite respectfully Professor Nguyen, patron of Myanmar GI and Liver Society, to deliver memorable speech for us all. I would like to say good afternoon to all my respectable professor, including Professor Maung, Professor Chola, and my mentor, all my mentors, Prof. Teng So, Prof. ThanThan Sui, and Prof. ThanThan May, and all the respectable professors. And I just want to apologize. I couldn't make to attend this very auspicious meeting because of my family problems. And I just it's very very grateful to have a chance to give just a memorable things to how we develop this guideline possible. And at first, we think back to the 2017 and we had the assignment for development of H. pylori guideline according to the GI Liver Society at that time. But it's been a long time. We need to develop for that. So we are really, I mean, the envy and adore for the development of guideline from the our chief hepatologist Prof. Maung and
teams, and this is a very, very memorable moments when we went to the Changda and when we went to the Tangji for development of hepatitis guideline. So, and we let me share about how we go through the guideline. May I share the screen, please? So this is how we do the guideline, and we want to go to the one of the beach at like Prof. Maung, and this is the our 2000. We start at the 2019, 2018, and this is our guideline development process. But we couldn't finish all these things, and we start with the 2022 8 2019, and with the that guideline development committee and development of steering committee and working groups, and we did the schedule meetings. But and we assigned for the who to test, who to treat, and how to treat. And but we couldn't finish these development process. We just done the development of recommendation and making the draft. And so the last year we hand over all the drafts to the president of the GI Liver Society, Prof. ThanThan and team, and ThanThan organized all these process and revised all the draft and rewrite and everything. So this is the way this guidelines it just make it happen today. So I'm really thanks to our respectful editorial vote and all the GI Liver members and every and the gastroenterologists and the working groups and writing groups, and to make this guideline happen. So you all know the H. pylori guideline is very important for us. And so now my last gratitude goes to the Isai farmer, and they have the very, very long duration of the support to have these guidelines happen. Thank you very much. And I just want to add one thing, and without the guidance of the Professor Jola, we couldn't finish these guideline drafts. So may I request Prof. Jola to make 1 to 2 words of the speech and comments. Thanks, yeah. Thank you, professors. It is time to start the full agenda. We'd like to invite again Professor ThanThan to deliver about guideline development. season မရှိဘဲနဲ့ဒါ Professor နွယ်နီက request လုပ်လို့ကျွန်တော်ကမှာတော့ဂုံပြုစကားပြောခြင်းတဲ့အတွက်ဒါဆရာမတော့Professor နွယ်နီကသူ့ဆရာကိုဒါတင်ပေးလိုက်တာပါကျွန်တော်ကတော့government လုပ်တဲ့ group မှာတော့ပါတယ်ဒါပေမဲ့လို့တကယ်ရေးကြတာတွေကဒီသူတို့တွေအားလုံးပါပဲခုန Professor နော်နွယ်နီတို့ Professor ThanThanတို့သူတို့တွေပဲအကုန်လုံးလုပ်ကြတာပြီးတော့နောက်မှတော့ဝင်းပြူမြင့်တို့မဟုတ်လားအဲ့တော့ကိုတို့ကတော့ editorial ဟိုမှာပါတယ်ဒါပေမဲ့တကယ်တမ်းအောက်ခြေအသိလုပ်ကြတာဗျာဒီလိုမျိုးဒါပေမဲ့ကိုကတခုတော့ guidance တော့ပေးတာပေါ့ဆရာကြီးဥက္ကမဝင်းတို့ guideline တွေဘယ်လိုရေးဆွဲနေကြတယ်ဘယ်လိုအဲ့တော့ကိုတို့ကသူတို့အတူခိုးပြီးတော့နော်ဆရာကြီးလမ်းကြောင်းတိုင်းလိုက်ပါအဲ့တော့ဒါဆရာကြီးကတော့ဆရာကြီးပါပဲအဲ့တော့ဆရာကြီးဥဆောင်မှုနောက်ကိုကျွန်တော်တို့ကလိုက်လို့ကိုခွက်တိခြေလမ်းမမီနိုင်သေးပါဘူးနောက်ထပ်လည်းဆက်ပြီးကြိုးစားဘူးအဲ့တော့ဒီ writing group ကိုဒီဥဆောင်တဲ့ဘွားတွေဒီအကုန်လုံးကိုကျွန်တော်ချီးကျူးပါတယ်နော် Professor ThanThanတို့နော်ဆရာဦးသိမ်းမြင့်တို့ Professor နွယ်နီတို့
နော်အကုန်လုံးဒီနေပြည်တော်ကမကြံနော်ဒီသင်္ကန်းကျောင်းအကုန်လုံးကဝိုင်းဝန်းပြီးတော့မှဒီလို guideline ဖြစ်မြောက်အောင်လုပ်ကြတယ်ကျွန်တော်တို့ကတော့ဒါကြံညံပေးဥဆောင်ပြီးဒါပါပဲနော်အဲ့တော့ချီးကျူးပါတယ်ဂုဏ်ပြုပါတယ်ဒီနောက်တို့လူငယ်တွေ professor တွေကကိုတို့တဲ့ခက်ကတဲ့ကိုပို့တော်တာကိုလည်းကျွန်တော်အရင်ကြီးဂုဏ်ပြုခြင်းပါတယ်ချီးကျူးပါတယ်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒီလိုမျိုးဆက်ပြီးတော့ guideline တွေကိုဆရာကြီးခုမဝင်းရဲ့လမ်းကြောင်းအတိုင်းဆက်လက်ပြီးတော့လှုပ်ဆောင်နိုင်ကြပါစေကြိုးစားကြပါလို့ပြောချင်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် Thank you, professors. It is time to start the full agenda. I would like to invite again Professor ThanThan A to deliver about guideline development. Sazialin. ကျွန်တော်တို့ဒါကတော့ each pylori management guideline ဖြစ်တဲ့ဆရာကြီးဥက္ကမဝင်အများအားပြောသလိုပါပဲ guideline develop လုပ်ရတာတော်လေးခက်ခဲပါတယ်။ဒါကျွန်တော်တို့နှစ်ကြာတာပေါ့နော်2023 January လောက်ကနေစပြီးတော့ကျွန်တော်တို့စလာလိုက်တာအခု2024နှစ်ကုန်ပြီးမှပဲဒါထွက် account ထဲပေါ်လာတာပေါ့နော်။အဲ့တော့ဒီ guideline နဲ့ guidance ဆရာကြီးပြောလို့ပဲ guideline ကကြတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ systematic grade ဟိုပါပေါ့နော်ဒီ recommendation ကိုအခြေပြုတော့ယူရပါတယ်။အဲ့တော့ဒီဟာမစခင်မှာကျွန်တော် introduction အနေနဲ့ကတော့ခုနပြောထားသလိုပါပဲကျွန်တော်တို့ဒီ guideline ပထမဆုံးစတာတော့ monthly group ပါပေါ့နော် professional အနေနဲ့ monthly group ဆရာကြီးဦးကျော်လာတို့အကုန်ပါတယ် monthly group ကနေပြီးတော့မှဒီ idea development ပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့၄ခုခွဲထားပါတယ်အဲ့တော့ who to test ရယ် how to test ရယ်နောက် who to treat နဲ့ how to treat ဆိုတော့၄မျိုးကျွန်တော်တို့ခွဲထားပါတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒါလည်းပဲဒါ monthly ရဲ့ idea ပါပဲအဲ့တော့မှကျွန်တော်တို့ statement စီအများကြီးခွဲထားပါတယ်အဲ့ statement တွေကိုတော့အဲ့တော့ကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့မှ organize ပြန်လုပ်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ဘယ် statement ကတော့ကျွန်တော်တို့ပြန်သုံးမယ်ဘယ် statement ကိုတော့ကျွန်တော်တို့ delete လုပ်မယ်စသဖြင့်အဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးကိုလည်းပဲဒီ monthly ဖွင့်နေပဲကျွန်တော်တို့ပြန်ပြီးတော့စီဝေးပြန်ထိုင်ပြီးတော့ finalize ပြန်လုပ်တယ် finalize လုပ်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ဒီ statement တွေအကုန်လုံးကိုတော့writing group ကိုဖွဲ့စည်းပါတယ် writing group ကိုဖွဲ့ပြီးတော့ဒီ writing group ကနေတော့ဘယ်သူကတော့ဘယ် statement ကိုရှာမယ်ပေါ့နော်ဘယ်လိုရေးကြမယ်ဆိုတော့မှကျွန်တော်တို့စီစဉ်ပါတယ်အဲ့ဒါကိုရေးတဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော် method အနေနဲ့ကတော့ဒီကျွန်တော်တို့ဒီ grade ဆိုတဲ့ဟာကိုသုံးပါတယ် GRADE grade ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီ guideline တစ်ခုရဲ့ဟိုရဆိုလို့ရှိရင် quality ကောင်းတဲ့ guideline ဖြစ်နေဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ GRADE grade ဆိုတဲ့ဒီ system ကိုကျွန်တော်တို့သုံးရပါတယ် grading of recommendation နော်ဒီပေါ့ဒီ development နဲ့ evaluation ဆို GRADE ဆိုတဲ့ဒီ grade ကိုကျွန်တော်တို့သုံးရပါတယ်ဒါကိုလည်းပဲကျွန်တော်တို့ epidemiologist ပေါ့နော် Professor ဦးဝင်းခိုင်မန္တလေးရပါပဲသူကနေကျွန်တော်တို့အကြံပေးပါတယ်အကြံပေးတော့ဒီ grade system ကိုအသုံးပြုမှသာလျှင် guideline ကို develop လုပ်လို့ရမယ်ဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီဆရာဦးဝင်းခိုင်ရဲ့ guidance နဲ့ကျွန်တော်တို့ဒါစလုပ်ကြတာပါပဲအဲ့တော့ဒီလိုလုပ်တဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာနှစ်ခုရှိပါတယ် recommendation မလာခင်မှာကျွန်တော်တို့ evidence level ရှားပါတယ် evidence level high ဖြစ်တဲ့အခါကျမှကျွန်တော်တို့ recommendation ကိုတွားပါတယ်အဲ့တော့ evidence ကိုကြတော့ဒီမှာ a grade ဟိုပေါ့နော် system အရဆိုလို့ရှိရင် high quality moderate quality low quality နဲ့ very low quality ဆိုတော့မှ၄ခုခွဲထားပါတယ်အဲ့ဒါကြီးဘယ်ပုံမှန်မူတည်လဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ research တစ်ခုဒီ statement တစ်ခုဟာဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော်နောက်ထပ်ပြီးတော့မှ research လုပ်စရာမလိုအောင်လုံးဝခိုင်မာသွားပြီပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့ဒါမျိုးဒီ statement ရှိခဲ့တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ high quality လို့သတ်မှတ်ပါတယ်အဲ့တော့ high quality ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့တော့ဘယ်လိုရှာမလဲဆိုတော့ systematic review တို့ systematic review ရဲ့ meta analysis ဆိုဒါမျိုးတွေအရန် strong ဖြစ်တဲ့ paper တွေကိုကျွန်တော်တို့လိုက်ရှာအဲ့ paper တွေကနေပြီးတော့ positive ထွက်လာတဲ့ဟာတွေကဒါလေ strong ဖြစ်တယ်လို့သတ်မှတ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီ high quality low quality ဆိုတော့ဒါမျိုးတွေသတ်မှတ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီ moderate quality solution တော့ဒီ randomized control trial တွေကနေရလာတဲ့အဖြေတွေကိုသတ်မှတ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒါတွေကိုတော့ကျမတို့ဒီ writing group ကဒီ statement တစ်ခုတိုင်းမှာ systematic review ကိုရှာတယ်နောက်ပြီးတော့ RCT ကိုရှာတယ် RCT မှာမှမတွေ့ရင်တော့ observational study တို့ထိဆင်းပြီးတော့ရှာပါတယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့ဒီနောက်ပိုင်းကတော့ non randomized control trial တို့ဘာလို့ solution တော့ကျမတို့မယူပါဘူး case report တွေလည်းမယူပါဘူးအဲ့ဒါတစ်ခုရဲ့နောက်တစ်ခုကကျတော့ဒီ level of evidence ကိုရှာပြီးတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်ကျမတို့ recommendation လုပ်ရပါတယ် recommendation မှာတော့
ဒါကတော့ကျမတို့ဒီ member တွေပေါ့ဒီ writing group member တွေအားလုံးကိုကျမတို့က voting ပေးရပါတယ်အဲ့ဒီမှာ electronically လည်းပေးကြပါတယ် Mandalay ဖွဲ့နေပြီးတော့အဖွဲ့ဆိုရင် electronically voting လုပ်တယ်same time မှာပဲအဲ့တော့ voting လုပ်လို့ more than 80% agreement ရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ဒါတွေကိုကျမတို့ strong ဖြစ်တယ်လို့ strong recommendation လို့ပြောပါတယ်အဲ့တော့အကယ်၍ strong recommendation ရဲ့နောက်ပြီးတော့မှဒီ weak recommendation ဆိုတာနှစ်ခုခွဲထားပါတယ်အဲ့တော့ strong recommendation ရတဲ့ဟာတွေမှာကျမတို့ statement ထဲကိုထည့်ပါတယ်အဲ့ဒီထက်မှဆိုလို့ရှိရင် statement တစ်ခုဆိုလို့ရှိရင်78% လောက်နဲ့ကိုနည်းနေအတွက်ကျမတို့ဒီ Vietnam ကexpert ကကျမတို့အဲ့ statement ကို delete လုပ်ဖို့အောင်ပြောပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျမအဲ့ statement ကလည်းမသုံးရင်မဖြစ်တဲ့ statement ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျမတို့နောက်တစ်ချိန်ပြန်ပြီးတော့မှ revoting ပြန်လုပ်ပါတယ် revoting ကတော့အဲ့ဒီ statement ကိုဘာဖြစ်လို့ agree မဖြစ်တာလဲဆိုတဲ့ reason တွေကျမတို့ပြန်မေးပါတယ်ပြန်မေးပြီးတော့မှအချင်းချင်းပြန်ပြီးတော့ discuss လုပ်တယ်နောက်ပိုင်းကျတော့ 84% ထိရသွားတဲ့အတွက်အဲ့ဒီ statement ကိုလည်းကျမတို့ထည့်ထားပါတယ်အဲ့ဒါ stu antigen test နဲ့ပတ်သက်လို့ပါပဲအဲ့ဒါတော့ဒီ detail ကိုတော့writer ဆီကပြောပြပါလိမ့်မယ်အဲ့တော့အဲ့လိုအဆင့်ဆင့်ကျမတို့လုပ်တော့ပါပြီးတဲ့အခါကျတော့ draft တွေထွက်လာတယ် draft ထွက်လာတဲ့အခါကျမတို့ editorial board ကိုကျမတို့ဆရာကြီးစီကိုအကုန်လုံးပို့ပါတယ်မတော်တန်းဆွေတို့မတော်တင်နေမေဆရာကြီးဦးသိန်းစောကျမတို့အကုန်လုံးဒီ editorial professor Imin So တော့ editorial ဖွဲ့မန်နွယ်နီပေါ့နော်အကုန်လုံးကိုကျမတို့အကုန်ပို့လိုက်တယ်ပို့လိုက်ပြီးတော့သူတို့ edit ပြန်လုပ်ပေးပါတယ် edit လုပ်တော့နောက်တစ်ခါ voting တစ်ခါပြန်ယူပါတယ်အဲ့လိုယူပြီးတဲ့အခါထွက်လာတဲ့ draft ကိုကျမတို့တေချာပြန်ပြီးတော့မှသေးစိတ်ပြန်တော့အချောပြန်ကင်ပါတယ်အချောပြန်ကင်ပြီးတော့ရတဲ့ဟာကိုကျမတို့ validation လုပ်ချင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ Vietnam recently ကို publish လုပ်ထားတဲ့ Vietnam H pylori guideline ရဲ့ main author ပေါ့သူ့ကိုကျမတို့ပါနော် request လုပ်ပြီးတော့မှ review ပြန်လုပ်ခိုင်းပါတယ် external review ရအနေနဲ့နောက်တစ်ယောက်ကတော့ Professor Untitled Chapter ဆိုတာ Changi General Hospital ကစင်ကာပူကပါပဲသူကလည်း H pylori working group ထဲမှာအမြဲတမ်းပါတဲ့expert တယောက်ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့သူတို့နှစ်ယောက်ကိုကျမတို့ review လုပ်ခိုင်းပါတယ်သူတို့ကလည်းပဲတည်တည်ချာချာ review လုပ်ပေးပါတယ်နောက်ပါသူတို့ဆီကနေထွက်လာတယ် even spelling တို့ grammar တို့အစသူတို့ပြန်ပြီးတော့မှပြန်တေချာလေး edit လုပ်ပေးပါတယ်သူတို့ဆီကထွက်လာတဲ့ဟာကိုနောက်တစ်ခေါက်ကျမတို့ပြန်ပြီးတော့အချောပြန်တက်ပါတယ်အဲ့တော့နောက်ဆုံးမှာတော့ဒီ final version of the consensus report ကိုထွက်ပေါ်လာခြင်းဖြစ်ပါတယ်ကျမတို့ဆက်လက်ပြီးတော့မှကျမတို့ရဲ့ဒီ statement တစ်ခုချင်းကိုပေါ့နော်ပြန်ပြီးတော့မှရှင်းပြပေးဖို့အတွက်ကိုindividual writer တွေကျမဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်ပထမဆုံးကတော့ဒေါက်တာThanThan Aပါသူကတော့ဒီ who to test ဆိုတဲ့ခေါင်းစဉ်ရဲ့အောက်မှာရှိတဲ့ statement တွေပြောပြမှာဖြစ်ပါတယ်Good afternoon, all my mentor, my professor, and distinguished guests. Today, I would like to read the first full statement of who to test. Statement 1. Patients with uninvestigated dyspepsia are advised to test for H. pylori infection. Level of evidence is high and grade of recommendation is strong, 96%. Myanmar has a high prevalence of H. pylori infection, 67.7% in the asymptomatic population, and 48% in dyspeptic patients. And H. pylori infection is a major risk factor for fatty ulcer disease as well as gastric malignancies. The Maastricht Safe Florence Consensus Report states that the test and treat strategy will cure most cases of underlying fatty ulcer disease and prevent serious consequences of gastroduodenal disease associated with H. pylori gastritis. Furthermore, eradication therapy benefits patients with H. pylori infection associated non-ulcer dyspepsia. There was a small but statistically significant reduction in subsequent consultation at the primary care level for dyspeptic complaint after testing and treating H. pylori infection. I will proceed to statement 2. Statement 2 is all patients with dyspepsia who undergo upper gastrointestinal endoscopy should be tested for H. pylori infection by a biopsy-based method, even with normal endoscopic finding. Level of evidence is high and the grade of recommendation is strong, 90%. H. pylori infection is one of the causes of dyspepsia and major risk factor for gastric malignancy. H. pylori eradication provides cumulative long-term benefits in infected individuals with dyspepsia.
Kyoto Global Consensus Report highlighted that maximum benefits of H. pylori eradication is obtained if it is performed while mucosa damage is still non-atrophic. Therefore, all dyspeptic patients who undergo upper gastrointestinal endoscopy should be tested for H. pylori infection. My statement 3 is that all patients with endoscopically proven any state of peptic ulcer or previous history of peptic ulcer disease should be tested for H. pylori infection. Level of evidence is high and the grade of recommendation is strong, 94%. The relationship between H. pylori and peptic ulcer disease has been well established. Approximately 90% of the duodenal ulcer and 70 to 80% of gastric ulcer are caused by H. pylori infection, and H. pylori eradication results in elimination of the peptic ulcer. The estimated lifetime risk of the peptic ulcer disease in individual with H. pylori infection is 15 to 20%. Peptic ulcer disease continue to be a very common and important condition that leads to major mortality and morbidity due to pain, bleeding, and perforation. Similarly, H. pylori-induced gastritis is considered most important risk factor for peptic ulcer and their complication as well as for gastric cancer. The risk of peptic ulcer bleeding is almost double in patients with H. pylori infection, and its eradication markedly reduces recurrent gastrointestinal bleeding in patients with prior history of gastrointestinal bleeding. My last statement is a statement 4. All patients with gastric mucosa associated lymphoid tissue, more lymphoma, should be tested for H. pylori infection. Level of evidence is high and the grade of recommendation is strong, 100%. Gastric mucosa associated lymphoid tissue, more lymphoma, is a low-grade B-cell neoplasm commonly associated with the H. pylori-induced chronic gastritis. H. pylori infection is the predominant pathogenic mechanism underlying the development of the gastric mole lymphoma. In more than 90% of the cases, mole lymphoma is associated with the H. pylori infection. Low-grade mole lymphoma can be cured by H. pylori eradication in 60 to 80% of cases. H. pylori eradication has been recommended as a first-line treatment for low-grade gastric marginal zone lymphoma since 2012. The National Comprehensive Cancer Network recommends H. pylori testing as an essential workup for extranodal marginal zone B-cell lymphoma, and H. pylori eradication is recommended as initial therapy for H. pylori positive Lugano state 1E to 2E. I would like to call upon Dr. Imyamya Jo to present the statement 5. Statement 5 is, all patients with a history of the endoscopic resection or the subtotal gastrectomy for the early gastric cancer should be tested for H. pylori infection. early gastric cancer တွေမှာဆိုရင် endoscopic resection သို့မဟုတ် surgical resection လုပ်ပြီးတဲ့အခါကျရင်ဒီ remaining gastric mucosa မှာဒီနှစ်အနည်းငယ်ကြာတဲ့အခါကျရင်metachronous lesion တွေပြန်ပေါ်လာတတ်ပါတယ်။အဲ့ဒါကြတော့ကဒီ metachronous lesion တွေက5 years follow up study 10-year follow up study တွေမှာသူတို့တွေတွေ့ရှိကြရတယ်ပေါ့နော်။အဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးကြတော့ကဒီ metachronous lesion တွေပေါ်လာနိုင်တယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုဒီ systemic review and meta analysis တစ်ခုနဲ့ဒီလူထောင်ကျော်ပါဝင်တဲ့ဒီ studies တွေကနေပြီးတော့မှတွေ့ရှိထားပါတယ်။ဒါကြောင့်မို့လို့ဒီgastric cancers တွေကို resection လုပ်ပြီးတဲ့အခါကျရင်ဒီ metachronous lesion တွေကို short ချဖို့အတွက်ဆိုရင်ဒီ H. pylori eradication ကကြတော့ကလိုအပ်ပါတယ်။ဒီ H. pylori eradication လုပ်လိုက်ခြင်းအဖြစ်ဒီ metachronous gastric cancers တွေရဲ့ဖြစ်တဲ့နှုန်းကိုလျော့ကျသွားစေတယ်။နောက်တစ်ခုကကြတော့ကဒီ pre-malignant condition တွေဖြစ်တဲ့ဒီ gastric corpus မှာ atrophy ပေါ့နော်။ A grade ကိုရောက်ကျသွားစေတယ်ဆိုပြီးတော့ဒီsystematic review နှစ်ခုကနေပြီးတော့မှတွေ့ရှိထားပါတယ်။ဒီ gastric cancers တွေမှာဒီ gastric resection လုပ်ပြီးတော့15နှစ် follow up လိုက်ထားတဲ့ studies တစ်ခုမှဆိုရင်သူကကြတော့ကဒီ H. pylori eradication ပေးလိုက်ခြင်းအဖြစ်ဒီ overall and gastric cancer specific survival ကိုပို့ပြီးတော့ကောင်းသွားစေတယ်ဆိုပြီးတော့တွေ့ရှိထားပါတယ်။အဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့အဲ့ဒီ studies ကဆိုရင်ဒီ early gastric cancers တွေကိုtreat လုပ်ပြီး any stage of gastric cancer မှာ treat လုပ်ပြီးရင်
H pylori eradication ကို detect လုပ်ပြီးတော့ eradication လုပ်သင့်တယ်ဆိုပြီးတော့ပြောထားပါတယ် H pylori eradication ကကြတော့ကဘယ်ချိန်မှာလုပ်သင့်လဲလို့ပြောရင်သူကကြတော့ကဒီ gastric cancer treatment ပေးပြီးတော့တစ်နှစ်အတွင်းမှာဒီ H pylori ကို test and treat လုပ်ခြင်းဟာဒီနောက်ကျမှလုပ်တာတွေထက်စာရင်ပို့ပြီးတော့ survival rate ကိုပို့ပြီးတော့ကောင်းစေတယ်ဆိုပြီးတော့cohort study တွေကနေပြီးတော့မှပြောထားပါတယ်ဒီ statement 5အတွက်ဆိုရင် systemic review and meta analysis က2ခု RCT က2ခုပါဝင်ပါတယ်နောက်ပြီးတော့လူထောင်ကျော်ပါဝင်တဲ့ studies တွေက4ခုပါဝင်ပါတယ်15 years follow up study ကကြတော့ကတစ်ခုပါဝင်ပါတယ်ဒါကြောင့်မို့လို့ level of evidence က high ဖြစ်ပြီးတော့ grade of recommendation ကတော့ voting စနစ်အရ 90% ရထားပါတယ်statement 8ကိုကြော်ပြောပြစေရှင်Statement 8 is patients with an explained iron deficiency anemia after adequate evaluation should be tested for H. pylori infection. ဒီ iron deficiency anemia နဲ့ H. pylori infection က association ရှိတယ်ဆိုတာကို1991 ကတည်းက case report တစ်ခုမှာပထမဆုံးစပြီးတော့ report လုပ်ထားပါတယ်။ဒီ H. pylori colonization ဟာဆိုရင်ဒီ iron loss ကိုပို့ပြီးတော့များစေတယ် iron uptake ကိုနည်းသွားစေတယ်ဆိုပြီးတော့နည်းသွားစေခြင်းအပြင် iron deficiency anemia ဖြစ်စေတယ်ဆိုပြီးတော့ဒီ2017မှာထွက်ထားတဲ့iron deficiency anemia ရဲ့ management guideline မှာဖော်ပြပြီးသားဖြစ်ပါတယ် IDAR ဆိုရင် H. pylori infected individuals တွေမှာပိုပြီးတော့ prevalent ဖြစ်ပါတယ် H. pylori eradication လုပ်လိုက်ခြင်းအပြင် hemoglobin level ကိုပိုပြီးတော့ကောင်းသွားစေတယ်။နောက်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ဒီ markers of iron status ကိုပိုပြီးတော့ improve ဖြစ်သွားစေနိုင်တယ်ဆိုပြီးတော့ meta analysis တစ်ခုနဲ့ဒီလူထောင်ကျော်ပါဝင်တဲ့ China study တစ်ခုကနေပြီးတော့မှတွေ့ရှိထားပါတယ်။ဒါကြောင့်မို့လို့ဒီ recent international guidelines တွေဖြစ်တဲ့2016မှာထွက်ထားတဲ့ second Asian Pacific consensus guideline နဲ့2022မှာထွက်ထားတဲ့ matrices guideline တွေကနေပြီးတော့မှဒီလူတစ်ယောက်ကဆိုရင် repeated iron deficiency anemia ရနေမယ်ဆိုရင်သူကကြတော့ကဒီ upper lower GI upper lower scope ကိုလည်းကြည့်ပြီးတော့ normal လည်းထွက်ထားပြီးသားပေါ့စစား GI bleeding cause တွေမရှိဘူးဆိုရင်အဲ့ဒီ patient တွေကို H. pylori eradication ကို test and treat လုပ်သင့်တယ်ဆိုပြီးတော့ပြောထားပါတယ်ဒီ statement 8အတွက်ကကြတော့က systemic review and meta analysis ကကြတော့က5ခု guideline က3ခုနဲ့ဒီ study တစ်ခုကကြတော့ lab study တစ်ခုကပါဝင်ပါတယ်ဒါကြောင့်မို့လို့ level of evidence က high ပါ grade of recommendation က 93% ဖြစ်ပါတယ်ရှင်statement 6 and 7ကိုပြောကြားဖို့အတွက်ဒေါက်တာသီရိတင်ကိုဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ရှင်Good afternoon, all my mentors and the distinguished guests. I am Dr. Thiri Jen from the ThanThan General Hospital. My statement is about the statement 6. It is advisable to test the H. pylori infection in patients taking long-term low-dose aspirin. As we all know, aspirin increases the risk of the upper GI ulceration, and it is a recognized risk factor for development of the ulcer and ulcer bleeding. 3 cohorts research over 3,000 patients with the 160 milligram per day, and it has evidence that bleeding duodenal ulcers is in 93.33% and bleeding gastric ulcer 83% and also acute mucosal bleeding in the 96.15%. And furthermore, there is a latest large double-blind placebo-controlled randomized trial that what is Helicobacter eradication aspirin trial HEAT, and it has a 2 phase. And in phase 1, after 2.5 years, it is very evidence that the H. pylori eradication can prevent the peptic ulcer bleeding. This statement has a evidence level of the high with the rate of recommendation strong 84% with evidence by the 2 meta-analysis, 2 RCT and 2 case control study and 3 cohort. And another statement is the statement 7. Patients who need long-term NSAID therapy should be tested for H. pylori infection. Both H. pylori and NSAIDs are independent and significantly increase the risk of the peptic ulcer and ulcer bleeding in most studies.
A meta-analysis report that PUD was significantly more common in H. pylori positive patients. But however, most of the international guideline, Asia-Pacific guideline does not support the testing and treatment of the H. pylori in all NSAID users because the risk of the NSAID associated ulcer disease varies according to the host factors and toxicity of the NSAID. And the latest guideline matrices report advise that H. pylori testing and treatment in naive patients starting long-term NSAID therapy. This statement has a high evidence level with a strong recommendation, 94%. It is evidenced by the 3 meta-analysis, 1 RCT, and 2 guidelines. May I invite Dr. Myanmar Thom for statement 8. Good afternoon, all my mentor and all distinguished guests. I'm Dr. Myanmar Thom from ThanThan GI. My statement is statement 9 and 10. Statement 9, all attacked patients with immune thrombocytopenia ITP should be tested for H. pylori infection. Level of evidence is high because we found a lot of evidence for that when systematic review and 2, including 1 systematic review and 2 meta-analysis. This concept was already described in the first described in 1993 in Spain. According to the guideline, Maastricht says also recommend and to test the all attack ITP patient and for H. pylori infection. So our group strongly recommend to test the H. pylori in patient with the attack ITP. And the second statement is statement 10. H. pylori should be tested in person who had a family history of gastric cancer in first degree relative. Again, the level of evidence is high because we found a lot of evidence for that, and including 1 meta-analysis since 2010 and a lot of RCT. The concept is as we all know, in the patient with gastric family history of gastric cancer, they can readily develop the chronic gastritis atrophy and intestinal metaplasia. If they got the H. pylori infection, and the risk will be the double or triple to develop the gastric cancer. So with the great evidence or high evidence, level of evidence high, we recommend the strong recommendation. So my statement is statement 9 and 10. Level of evidence is high, and we all agree to recommend strongly. Thank you. And I would like to call upon the Dr. Chokukoan to present the statement. Hello, မင်္ဂလာပါဗျာကျွန်တော်တော့နေပြီးတော့စာရင်းနဲ့ဦးလန်းကျောင်းဌာနဒေါက်တာကျော်ကောင်ဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့ကျွန်တော်တာဝန်ယူထားကျွန်တော်တို့နေပြီးတော့တာဝန်ယူပြီးပြောမဲ့ topic ကတော့statement တော့၄ခုဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ statement တော့ how to test group ထဲမှာပါပါတယ်အဲ့တော့statement 11ကျွန်တော်ပြောမဲ့စာ statement တော့ statement 11ဖြစ်ပါတယ်the urea blood test is a recommended non-invasive method to detect active H. pylori infection level of evidence ကတော့ high ပါ grade of recommendation ကပြောမယ်ဆိုတော့ strong ပါကျွန်တော်တို့ H. pylori ကို test လုပ်တဲ့အခါမှာmethod 2ခုရှိပါတယ် non-invasive method နဲ့ invasive method နဲ့ရှိပါတယ် non-invasive method မှာ available ရှိတာ3ခုရှိပါတယ်တစ်ခုက urea blood test ရဲ့နောက်ကကျွန်တော်ဆက်ပြောမယ် stew
H pylori 2 antigen test ရယ်နောက်တစ်ခုက serological test ရယ်ဖြစ်ပါအဲ့ဒီသုံးခုထဲမှာတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ writing discussion ရဆိုလို့ရှိရင်တော့ universal agreement ရတော့ urea blood test ကိုတော့ကျွန်တော်တို့က first recommendation ပေးပါတယ်urea blood test ကတော့နှစ်ခုရှိပါတယ် 30C urea blood test နဲ့ 40C urea blood test ရှိပါတယ်urea blood test ရဲ့ principle ကတော့ကျွန်တော်တို့ H pylori infected ဖြစ်ခဲ့မယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီ gastric mucosa ကနေထွက်လာမယ်ဒီအဲ့ဒီ person ရဲ့ HC breath ကနေပြီးတော့မှတော့ gas ထဲကနေပြီးတော့မှဒီကျွန်တော်တို့က H pylori ကို detect လုပ်တာသူရဲ့သူ UPD ကတော့ဒါတကယ်ပါလုံးကျွန်တော်တို့ဟို standardize လုပ်ထားတဲ့ဟာတွေရောကျွန်တော်တို့ validate လုပ်ထားတဲ့ article စီအများကြီးရှိပါတယ်เนาะ systematic review တွေလည်းရှိပါတယ်အမှသူရဲ့ pool sensitivity နဲ့ specificity ပြောမယ်ဆိုရင်တော့သူကaverage 94 to nearly 100% နီးပါးလောက်ရှိပါတယ် Second statement တော့ monoclonal 2 antigen test is an alternative test for detection of active H pylori infection level of evidence ကတော့ high ဖြစ်ပါတယ် grade of recommendation ကတော့ strong ဖြစ်ပါတယ်ဒီမှာဟိုမှာ professor တော်တိုင်းပြောသားသလိုပဲဒီ statement ကတော့ကျွန်တော်တို့ second time ပြန်ပြီးတော့ဟိုပေါ့ consensus ယူရတဲ့ဟာဖြစ်ပါတယ်ဒီ statement develop လုပ်တဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့ကဒီ 2 antigen test ကသူကဟိုအရန် diverse ဖြစ်တဲ့ test ဖြစ်ပါတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့သူတို့စပေါ်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ကသူက polyclonal antibody နဲ့ H pylori detection ကိုစမ်းတယ်ပေါ့နော်။ polyclonal antibody နဲ့စမ်းတဲ့ဟာတွေက reliable မဖြစ်တဲ့အခါကျကျွန်တော်တို့က monoclonal novel test ဆိုပြီး monoclonal ပေါ်ပါတယ်။ monoclonal ကလည်းကျွန်တော်တို့ကစမ်းလို့ရတဲ့ method ကနှစ်ခုရှိရပါတော့။ immunochromatographic နဲ့ EIA ပေါ့နော်။ enzyme immunoassay နဲ့စမ်းတော့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ locally available မှာကျတော့အဲ့ test တွေကိုကျွန်တော်တို့ validate လုပ်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့အကန့်အသတ်တွေရှိပါတယ်เนาะ validate study လည်းမရှိတဲ့အခါကျတော့ဒီဟာကိုကျွန်တော်တို့ဒီ development group ကနေပြီးတော့မှဒီ consensus ရဖို့အတွက်တော်တော်ခက်ခဲပါတယ်ဒါကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ကတော့ဟိုနောက်ဆုံး other systemic review တွေနဲ့ကန့်ညီအောင်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ 2 antigen test တဲ့အခါမှာ laboratory based monoclonal antigen testing ပေါ့နော် EIA based ကိုကျွန်တော်တို့က recommend လုပ်ပါတယ် statement 3 serological test should not be used for detection of active H pylori infection ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ serological test တွေမှာတော့သူကဟို serum auto antibody ကိုရှာတော့သူရဲ့ test ကကျတော့အဓိကအားနည်းချက်ကတော့ကျွန်တော်တို့ H pylori က active ဖြစ်နေသလား previous infection ဖြစ်နေသလားအောက်မှာအဖြစ်ခွဲခြားလို့မရပါဘူးအဲ့လိုခါမျိုးကျတော့ကျွန်တော်တို့ကတကယ်လို့ eradication treatment ပေးရဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ active H pylori infection ကို eradicate လုပ်မှသာလျှင်ကျွန်တော်တို့က benefit ရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့က serological test တွေကို active H pylori infection eradication အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ကမသုံးစွဲလိုပါဘူးဒါပေမဲ့သူ့မှာ another useful purpose ကတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီprevalence study တွေပေါ့နော်ဟို epidemiological study လုပ်တဲ့အခါမှာ H pylori infection ရဲ့ဘာတန်ကိုသိကျင်တဲ့အခါကျတော့ဒီ nationwide သုံးလို့ရတော့ serological test တွေဖြစ်ပါတယ် Statement 14 rapid urea test is a recommended test to detect H pylori in clinical practice when there is an indication for endoscopy level of evidence ကတော့ moderate ဖြစ်တယ် grade of recommendation ကတော့ strong ဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့က rapid urea test ဆိုတာကျွန်တော်တို့ကendoscopy base ပေါ့ tissue ကိုသုံးပြီးတော့ biopsy base method ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့က invasive test ထဲမှာထည့်ထားပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့က indication ရှိလို့ endoscopy ကြည့်လိုက်ရတဲ့ dysphasia patient တွေအားလုံးကိုကျွန်တော်တို့ရှိမှလည်းပြောရသလိုအားလုံးက H pylori infection အတွက်စစ်အောင်စစ်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့က rapid UA test ကိုသုံးပါတယ်ဗောနော် rapid UA test ဆိုတာတော့ဒီကျွန်တော်တို့ test kit method ထဲကိုကျွန်တော်တို့ကဒီ H pylori ဟိုendoscopy ကြည့်ထားတဲ့ patient ရဲ့ gastric mucosa လေးကို2 pieces ထည့်ပြီးတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့က color change နဲ့ positive negative ခွဲရတဲ့ test ဖြစ်ပါတယ်သူရဲ့ sensitivity specificity က overall အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်90 to nearly 100% ရှိပါတယ်ဒီနေ့ကျွန်တော်ပြောမယ့် topic ကတော့၄ခုဖြစ်ပါတယ်I would like to call upon Dr. Aungchotu to present further topics Very good afternoon, all the respectful professor and distinguished guests. I am Dr. Aungchotu from 2MHI department, and today I would like to read about the statement 15. And 26. And statement 15, culture and molecular biology is not recommended for routine diagnosis of H pylori infection. ကျွန်တော်တို့
culture နဲ့ molecular biology PCR method တွေကတော့ကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံမှာတော့ routine အနေနဲ့မသုံးပါဘူးအဓိကကတော့it is not easily available in ကျွန်တော်တို့တကယ် real clinical practice ပါအဲ့တော့culture ကကျတော့လောရတာခက်တယ်ပြီးတော့even high specificity 100% ရှိပေမဲ့သူ့ကို culture ပေါက်ဖို့အတွက်ခက်တယ်နောက်တစ်ခါကျတော့ PCR method ကလည်း is not still available ပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့်မသုံးဘူးကျွန်တော်တို့culture တွေကိုတော့ဘယ်ချိန်မှာသုံးလို့ရလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ drug susceptibility test and bacteriological studies တွေdrug resistant case တွေလို့ထင်တယ်ဆိုရင်သုံးလို့ရတယ် PCR method ကလည်းထိုနည်းတူစွာပဲ resistant gene mutation တွေနဲ့ drug resistant တွေကို detect လုပ်တဲ့အချိန်မှာတော့သုံးတယ် especially ကျွန်တော်တို့ research ဒီမှာသုံးတယ်treatment failure case တွေမှာသုံးပါတယ်evidence level ကတော့ moderate ပါ strong recommendation 95% of voting ပါstatement 16 for detecting H. pylori infection PPI should be discontinued for at least 2 weeks and antibiotics of bismuth compound should be discontinued for at least 4 weeks before the test ပါအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ H. pylori ကိုစစ်တော့မယ်ဆိုရင်ဒီ PPI နဲ့ antibiotics တွေကိုဖြတ်ထားဖို့လိုပါတယ်အကယ်၍ကျွန်တော်တို့ဒီ PPI နေရာကြတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ H. pylori ရဲ့ urease activity ကို disturb ဖြစ်စေတယ် bacteria antibiotics တွေကဒီ H. pylori proliferation and growth ကို reduce ဖြစ်စေတယ်ကျွန်တော်ခုနကစစ်တဲ့ test တွေက urease activity ပေါ်မှာ base လုပ်တဲ့ test တွေဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီဆေးတွေတောက်ထားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ရှိရသားနဲ့မရှိဘူးဆိုပြီးတော့မှ false negative ဖြစ်ပြီးတော့မကုမိတာမျိုးတွေဖြစ်နိုင်ပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ဒီ H. pylori ကိုစစ်မယ်ဆိုတာနဲ့ PPI ကိုနှစ်ပတ်ဖြတ်ရမယ် antibiotics နဲ့ bismuth ကိုတစ်လဖြတ်ကပါမယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ H2 receptor antagonist တွေပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေရောဒီပေါ်မှာ effect ရှိလားဆိုတော့ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ antacid တွေတောက်ထားတယ်ဆိုတော့ဒီ test တွေပေါ်မှာ effect မရှိပါဘူးevidence level ကတော့ high ပါ strength of recommendation is strong with 97% of voting I would like to call upon Dr. Lin Tau for further statementကျွန်တော်တော့point GI ဒေါက်တာလင်းထက်ဦးဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာဒီနေ့ကျွန်တော်ပြောမှာတော့ who to treat ဖြစ်ပါတယ်H. pylori eradication therapy is recommended to all patients who test positive for active H. pylori infection unless there are competent considerations level evidence က high grade of recommendation strong 94% နဲ့ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်အစတော့ဒီ who to treat ကိုအစကျွန်တော်ကဖြုတ်ပြမှုလုပ်ထားပါတယ်ခင်ဗျဖြုတ်လုပ်ထားရဆိုတာခုနပြောခဲ့လို့ပဲ who to test ကအရေးကြီးတာပါနော် who to test ကပိုအရေးကြီးတဲ့အတွက်ကြောင့် test လုပ်ပြီးတော့ positive ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်အကုန်လုံးကိုကုမယ်ဆိုပြီးတော့အစလုပ်ထားပါခင်ဗျလုပ်ထားဒီ statement သိအရေးမပါတော့ဘူးအရေးမပါတော့ဘူးဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ဖြုတ်ဖို့လုပ်ဒါပေမဲ့ဘယ်လိုပဲစစ်ပေါ့နော်ခုန who to test က indication မရှိဘဲနဲ့စစ်လို့ positive ဖြစ်လေဒါကျွန်တော်ကကုရမှာရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်ပြန်ထည့်လိုက်ပါတယ်ဒီ statement H. pylori ဒီ eradication လုပ်လိုက်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီ gastric cancer ကို prevent လုပ်နိုင်တယ်ဆိုတာတကယ် CDA ကိုအများကြီးကျွန်တော်ရှိပါတယ် meta analysis တွေအဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်ကဒီကောင် class 1 carcinogen ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီကောင် positive ဖြစ်တယ်ဆိုရင်ဒါကျွန်တော်ကကုထားမှာဖြစ်ပါတယ်နောက် additional benefit ကတော့ကျွန်တော်က human to human transmission ကိုလည်းကျွန်တော်က cut off လုပ်နိုင်တယ်ပေါ့နော်ဒီ food eradication လုပ်လိုက်ရှင်အပြင်ဒီကုလိုက်ရင်ရောသူ့မှာ negative impact ရှိလားဆိုတော့ negligible ပေါ့နော်negative impact တော့ရှိရလို့ပြောပါတယ်သူကတော့တချို့ဟာတွေကလည်း hypothesis တွေပဲဖြစ်တယ်နော် allergy ဆို atopy ပေါ့နော်obesity နောက် gut microbiota disruption တွေကျွန်တော်ကဖြစ်နိုင်တယ်ပြောပါတယ်နောက်ပြောခါဆရာနောက် statement ပြောကြဖို့ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်
ကျွန်တော်တို့ YGCI ကဒေါက်တာဆရာလည်းမှာကျွန်တော်ဆွေးနွေးမှာတော့ statement 3 statement ရှိပါတယ်။ဟုတ်အဲ့တော့ statement 18ကကြတော့ကျွန်တော် treatment duration နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆွေးနွေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ statement 18က duration of H pylori treatment is recommended for 14 days to maximize the effect ပေါ့နော်။အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့က duration optimal duration therapy ကိုဘယ်လိုသတ်မှတ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ပေးလိုက်တဲ့ duration က more than or equal 95% ကို eradication ရတော့မှာပဲကျွန်တော်တို့ကအဲ့ဒီဥစ္စာက optimal duration therapy ပါပဲ။ကျွန်တော်တို့အခုသုံးတဲ့ first ဒီနောက်မှာဆွေးနွေးမဲ့ first line treatment နှစ်ခုဖြစ်တဲ့ basement base နဲ့ဒီ concomitant နှစ်ခုလုံးအတွက် duration ကိုကျွန်တော်14 days လို့သတ်မှတ်ပါတယ်။ concomitant မှာတော့သူတို့9နှစ်ကြာ trial လုပ်တဲ့အချိန်မှာဒီ10ရက်နဲ့14ရက်နဲ့ရှင်တဲ့အချိန်မှာ14ရက်ကပို့ပြီးတော့ eradication rate ပိုများတယ်လို့ပြောပါတယ်။ဒီ basement base မှာကြတော့10ရက်လို့14ရက်လို့နှစ်ခုစလုံးကတော့ statistically significant မဖြစ်တိတ်မထူးလို့ပြောတယ်နှစ်ခုလုံးကတော့ eradication rate များတယ်လို့ပြောတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာလုပ်တဲ့ဆရာလင်းထုတ်လုပ်ထားတဲ့ local study မှာတော့14 days basement နဲ့လုပ်ထားတဲ့အချိန်မှာ eradication rate က 92% ရှိတယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ height metronidazole resistant rate လည်းများတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ကတော့ basement ကိုလည်း14 days duration ပဲပြောလုပ်ဖို့ recommendation လုပ်ပါတယ်။သူက level of evidence က high ဖြစ်ပါတယ်။ grade of recommendation ကလည်း strong ဖြစ်ပါတယ်။ Now statement 19ကတော့ in H pylori treatment combined antibiotic pill in suboptimal dosage should not be used ပါ။အဲ့တော့သူ evidence ကဖြစ်တော့ low ပဲဘာလို့ဆိုတော့ဒီ suboptimal dose တွေနဲ့ဘယ်သူမှ try လုပ်ထားတာမရှိပါဘူး။ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ grade of recommendation ကတော့ strong ဖြစ်ပါတယ်။အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ antibiotic ကိုပေးရင် optimal dose ပေးရမယ် optimal duration ပေးရမယ် PPI ကိုလည်း optimal dose ပေးရပါမယ်။optimal dose တွေပေးမှပဲကျွန်တော်တို့ရဲ့ eradication rate ကအောင်မြင်မှာဖြစ်ပါတယ် more than 95% ရမှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော် sub optimal dose တွေပေးရင်ကျွန်တော် community ထဲမှာ resistant strain တွေပွားအောင်လုပ်လို့ဖြစ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့နောက် eradication rate တွေကနည်းသွားနိုင်ပါတယ်အဲဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့က grade of recommendation strong ပေးထားပါတယ်နောက် statement ကတော့ statement 20ပါ statement 20မှာတော့ကျွန်တော်တို့က PPI ကိစ္စနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ statement ဟို level evidence တွေရှာတယ် grade of recommendation တွေလုပ်ပါတယ်အဲဒီ statement ကတော့ in H pylori treatment high dose PPI twice daily are recommended to improve the efficacy of the therapy ပါကျွန်တော်တို့က PPI ပေးရတဲ့ရည်ရွယ်ချက်ကဘာလဲဆိုတော့ pH ကိုမြင့်အောင်လုပ်မယ် pH မြင့်တဲ့အချိန်မှာပဲ bacteria က replication ရမယ်အဲဒီအချိန်မှာ antibiotics ကဒီ bacteria တွေကိုဝင်မယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကပေးမယ်ဆိုရင် optimize pH အောင် more than 4ရအောင်လို့ပေးရပါမယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာဘာတွေကသူ့ကိုပြန်ပြီးတော့လွှမ်းမိုးလဲဆိုတော့ influence လုပ်နိုင်တယ်ဆိုတော့သူရဲ့ dose တွေရှိမယ် frequency တွေရှိမယ်နောက်က CYP2C19 polymorphism တွေပေါ့အဲ့ဒီ effect တွေကလည်းကျွန်တော်တို့ PPI ပေါ့အများကြီး effect ဖြစ်နိုင်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာတော့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဗာနဲ့ standardize သတ်မှတ်လဲဆိုတော့ omeprazole နဲ့ standardize သတ်မှတ်တယ်ပေးရမယ့် high dose ကပါလဲဆိုတော့40 double dose ပေးရမှာပေါ့နော်40 mg BD ပါအဲ့မှာကျွန်တော်တို့ဒီခုန CYP2C19 polymorphism ကိုကြော်ဖြတ်နိုင်တာပြီးတော့ acid suppressing potency ပိုများတာ sustain လုပ်နိုင်တာကတော့အဓိကတော့ rabiprazole နဲ့ esomeprazole ဆိုပြီးတွေ့ပါတယ်သူတို့ရဲ့ dose ကလည်း20 BD ဖြစ်ပါတယ် omeprazole ဆိုရင်တော့40 BD ပေးရမယ် pantoprazole ဆိုရင်တော့သူ့ရဲ့ဒီ acid suppression ရဖို့ဆိုရင်120 mg BID ပေးရမယ်လို့ပြောပါတယ်ဒါပေမဲ့လေဒီ rabiprazole မှာ esomeprazole မှာမဟုတ်ပါဘူးဒီ cost effective ရဆိုရင် interchangeably ပေးလို့ရတယ်အဓိကတော့ omeprazole 40 double dose နဲ့ equivalent ဖြစ်တဲ့ဟာကိုပဲပေးနိုင်ရပါတယ်ခင်ဗျာဟုတ်ကျွန်တော် statement ကတော့ဒီလောက်ပါပဲမနက်ခင်ဖုန်းတင်ကိုဖိတ်ခေါ်ပါတယ်နောက် statement အတွက်ဆွေးနွေးလို့ရ好အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်ကျမကတော့ရန်ကုန် YGHGI ကတော့နန်းခင်ဖုန်တင်ပါကျမဒီ statement 21ရဲ့ A နဲ့ပတ်သက်ပြီးပြောပါမယ် The recommended first line initial therapies are non-bismuth cortical therapy concomitant cortical therapy Now level of evidence က high ပါ grade of recommendation က strong ဖြစ်ပါတယ်rationally ကပြောရမယ်ဆိုရင်တော့အရင်တော့ triple therapy တွေသုံးခဲ့ပါတယ်ဒီနောက်ပိုင်းမှာ quadruple therapy တွေပြောထားတော့သူက meta analysis တွေကလည်းအများ RCT တွေကတော့ဒီ non bismuth
concomitant quarterback therapy နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ RCT တွေလောက်ထားတာတော့အများကြီးပါနောက် meta analysis တွေ review article တွေမှာတော့ဒီနောက်ပိုင်းမှာသူက2020 ထိလောက်ထားပါတယ်အရင်တော့ကတော့သူ့ရဲ့ eradication rate က90ကျော်90%ကျော်တယ်ပေါ့နော်နောက်ဆုံး2023ရဲ့ meta analysis နဲ့ systemic review ရဲ့မှာဆိုရင်တော့သူက87ထိရှိပါသေးတယ်ဒါကြောင့်မလို့သူကဒီမှာfirst line therapy နဲ့သုံးတာပေါ့နော်အဲ့တော့ non basement quadruped therapy မှာဘာတွေပါမလဲဆိုရင်တော့ high dose PPI BID amoxicillin 1 gram BID metronidazole 500 mg BID tenidazole 500 mg BID နဲ့ clarithromycin 500 mg BID ပါပါတယ်အဲ့မှာကျမတို့ကဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ကျမတို့မြန်မာနိုင်ငံသူ့ရဲ့ recommendation dose တွေ guideline တွေရဲ့ recommendation dose တွေအကုန်လုံးကတော့ metronidazole 500 mg ဒါပေမဲ့ကျမတို့မြန်မာနိုင်ငံမှာ500 mg မရတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျမတို့ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့တင်နီဒဇောကိုထည့်ထားတာပါအမှတင်နီဒဇောနဲ့သွားဘာလဲဆိုနိုက်ထရိုအမီဒဇောအုပ်စုတွေပဲဆိုတော့ဒီတင်နီဒဇောရဲ့ဒီ efficacy ကိုကျမတို့ကဒီပေါ့ local study အပါအဝင် local study မှာတွေကိုကသူကဆက်နာတာရှိပါတယ်အဲ့မှာဆိုတော့ကျမတို့ရဲ့ဒီ eradication rate ကအကုန်လုံးက80ကျော်ပါတယ်ရှင်systematic review and meta-analysis have shown that non-bismuth quadruped therapy has high efficacy with an eradication rate of over 90%, which is superior to that of clarithromycin-containing standard triple and sequential therapy. Prospective non-inferiority multi-center trials show similar outcome. MBGT cure more than 90% of patients with H. pylori infection, even in areas with high clarithromycin and metronidazole resistance. အဲ့မှာကျမတို့ရဲ့ဒီ3 local study ကလည်းသူကဒီ non basement quadruped therapy ကို14 days သုံးတဲ့အချိန်မှာဆိုရင်ကျမတို့ကလည်း eradication rate က 93%, 88% and 84%, 84% ဆိုတော့နောက်ဆုံးကျမတို့2020ထိလုပ်ထားတဲ့ study ပါအဲ့မှာကိုက84%ထိရှိပါသေးတယ်ဒါပေမဲ့သူကပါလဲဆိုတော့ mastricis မှာကျတော့ဒီ non bismuth quadruped therapy ကို maybe consider first line therapy ဘယ်ချိန်မှလဲဆိုတော့ when bismuth quadruped therapy is not available ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျမတို့ဒီနောက်ပိုင်းမှာ clarithromycin ရောနောက် metronidazole resistant တွေရောများလာတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုရင်တော့ဒီbismuth မရတဲ့နေရာမှာဆိုရင်တော့ first line therapy နဲ့သုံးပါလို့ပြောပါတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျမတို့မြန်မာနိုင်ငံအနေနဲ့ဆိုရင်တော့မြန်မာ has high metronidazole resistant and low eradication with triple therapy containing clarithromycin. Therefore, the use of non-bismuth quadruped therapy with caution is a careful history of clarithromycin exposure and history of failure of triple therapy with clarithromycin is recommended ပါရှင်။ Now statement 21B ကိုပြောဖို့အတွက်မမြတ်တဲ့နော်ကျမတို့ရန်ကုန် General Hospital ဒေါက်တာမြတ်သက်နွယ်ပါကျမတို့အဲ့ statement 21 B ကိုဆွေးနွေးမှာဖြစ်ပါတယ် Statement 21B stated that bismuth quadruped therapy (BQT) is recommended as a first-line initial therapy for H. pylori eradication. Level of evidence are high ပါကျမတို့အဲ့ data တွေကို base လုပ်ထားတော့ systematic review နဲ့ meta-analysis of the randomized control trials တွေကို base လုပ်ထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ level of evidence are high ပါ grade of recommendation တော့ကျမတို့ consensus agreement 85% share လို့ကြောင့်မလို့ strong ပါအဲ့ bismuth quadruped regime မှာကတော့အဲ့ bismuth subsalicylate 524 mg QID or bismuth subcitrate 240 mg BID metronidazole 500 mg DID tetracycline 500 mg QID နဲ့ high dose PPI BID ပြပါမယ် duration of 14 days ပါအဲ့ bismuth compound ကတော့ဒီကျမတို့အဲ့အခု local market ထဲမှာတော့ bismuth subsalicylate ကပဲ available ဖြစ်ပါတယ် currently ကျမတို့အဲ့ဒီ bismuth quadruped therapy ရဲ့ radiation rate တွေကို data တွေပြန်ကြည့်တဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့သူ့ရဲ့အဲ့ worldwide data တွေအရာ BQT ရဲ့ eradication rate က first line therapy မှာရော second line therapy မှာရော over more than 90% ရှိပါတယ်ကျမတို့ရဲ့ local study မှာပြန်ကြည့်လို့ရှိရင်လည်း BQT ရဲ့ eradication rate က top protocol 92.5% နဲ့intention to treat 85% ရှိပါတယ်
အားကြောင့်မလို့ BQ Bismarck cotton therapy ရဆိုလို့ရှိရင် high successful eradication rate ရပါတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ BQT Bismarck cotton therapy can overcome the clarithromycin resistance and its efficacy is not affected by metronidazole resistance. The beta effect of the Bismarck can add the additional 30 to 40% success rate of eradication in resistant infection မှာ Now latest guideline ဖြစ်တဲ့ Matrices consensus report ကလည်းဒီ clarithromycin resistant height ဖြစ်တဲ့ more than 50% ဖြစ်ရင်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် clarithromycin resistance unknown ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် individual susceptibility testing available မဖြစ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင် BQT ကို first sign အနေနဲ့ recommend လုပ်ပါတယ်ကျမတို့မြန်မာနိုင်ငံမှာလည်း clarithromycin နဲ့ metronidazole resistant တွေများလာတဲ့အခါမှာဒီ primary eradication rate of clarithromycin နဲ့ metronidazole containing triple therapy ရဲ့ eradication rate က significantly decreasing ဖြစ်လာပါတယ်အားကြောင့်နောက်မြန်မာနိုင်ငံမှာလည်းကျမတို့နိုင်ငံမှာလည်းဒီ clarithromycin resistant က high ဖြစ်တယ် more than 50% ဖြစ်တယ် local susceptibility testing တွေလည်း available မဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ BQT ကို first sign အနေနဲ့ recommend လုပ်ပါတယ် safety concern ကိုပြန်ကြည့်တဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့သူရဲ့meta analysis RCT data တွေအရကတော့သူရဲ့ safety profile ကဆိုလို့ရှိရင်လည်း comparable to that of the non-business cotton therapy or concomitant therapy ဖြစ်ပါတယ်။ adverse effects တွေကတော့ nausea, diarrhea, fatigue, metallicities, abdominal pain, dark or blood stool and blackening of the den ရနိုင်ပါတယ်။အဲ့ adverse effect အချို့နဲ့ဒီသူရဲ့ high cost ဖြစ်တယ်။နောက်အဲ့ base တွေ high number of the base တောက်ဖို့လိုတယ်။နောက်ပြီး complicated dosage တွေကတော့ကြောင့်တော့သူက compliance ကတော့နည်းနည်းလေး poor compliance ရနိုင်ပါတယ်။နောက်တစ်ခုတော့ business quarter regime မှာ amoxicillin penicillin group မှာပါတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ penicillin allergic ဖြစ်တဲ့ patient တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်း BQT ကို first line or initial therapy အနေနဲ့ recommend လုပ်ပါတယ်။နောက် macrolide exposure more than 2 weeks history ရှိလို့ရှိရင်လည်း BQT ကို first line အနေနဲ့ recommend လုပ်ပါတယ်။ Because of its excellent eradication rate and similar adverse event rates to those of the non-business cotton therapy, BQT is recommended as a first-line therapy. I would like to call the Dr. Sumamya to discuss on Statement 22. ။ကျမဒေါက်တာဆွေမော်မြပါ။ရန်ကုန် General Hospital ပါ။အဲ့တော့ကျမ statement ကတော့ statement 22ပါ။အဲ့တော့ statement 22ကတော့ in patients with H pylori infection the use of PPI based triple therapy should be restricted. Level of evidence is high and grade of recommendations is strong 83%. အဲ့တော့ကျမတို့ကပေါ့နော် standard triple therapy မှာတော့ amoxicillin ရယ် clarithromycin ရယ် proton pump inhibitor ရယ်ပါပါတယ်ပုံမှန်ဆိုတော့ကျမတို့ကအရင်တော့ကတော့ဒီ triple therapy ကို first line အနေနဲ့14ရက်ပေးခဲ့ပါတယ်ဒါပေမဲ့နောက်ပိုင်းမှာကျတော့ကျမတို့ကပေါ့နော် clarithromycin resistant rate တွေကများလာတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ဒီ triple therapy ရဲ့ role ကတဖြည်းဖြည်းနည်းလာပါတယ်အဲ့တော့မြန်မာပြည် data မှာပြန်ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှင်တော့ကျမတို့2005 data မှာ clarithromycin resistance rate က63% လောက်ရှိပါတယ်ပြီးတော့ကျမတို့စီမှာလုပ်ထားတဲ့ H pylori eradication ကိုတော့ RCT တွေလုပ်ထားပါတယ်အဲ့ RCT တွေမှာဆိုရင်2017ကလုပ်တဲ့ data တွေမှာဆိုရင် eradication rate က43% နဲ့69% လို့ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့သူက satisfactory မဖြစ်ပါဘူးပြီးတော့နောက်တစ်ခုကတော့ပေါ့နော် international data ပေါ့ international data မှာဆိုလို့ရှင်လဲသူက recent network meta analysis မှာတော့သူကဒီ triple therapy least efficacious eradication regime ဆိုပြီးပြောထားပါတယ်အဲဒါကြောင့်မို့လို့ based on the local and international data we should therefore restrict the use of triple therapy for H pylori eradication ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့နောက် statement တစ်ခုကိုတင်ပြဖို့ဒေါက်တာတီရာဆိုကိုဖိတ်ခေါ်ပါတယ်
ကျောင်းလာကြတဲ့ဆရာကြီးဆီမှာအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်။ကျွန်မ YJGN ကထောက်တာတီရာဆိုဖြစ်ပါတယ်။ကျွန်မဒီနေ့တင်ပြမယ့်ကတော့ statement 23ပါ။ခုနကပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းပဲ first line statement 23ကတော့ first line treatment နေဖြစ်တဲ့ business နဲ့ concomitant ကို fail ဖြစ်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ second line အနေနဲ့ဗာပြီးမလဲဆိုတာပါ။ဒီ flow chart လေးမှာပြထားတဲ့အတိုင်းပါပဲပထမဆုံး first line initial treatment အနေနဲ့ business နဲ့ non business ကိုရွေးချယ်ခဲ့မယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာ first line ကို business ကိုပေးထားလို့ fail ဖြစ်တယ်ဆိုရင်တော့ကျမတို့ second line အနေနဲ့ခုနမပေးထားတဲ့ non business ကိုရွေးလို့ရပါတယ်နောက်တစ်ခုအနေနဲ့ကတော့အရင်တော့ကျမတို့ second line အနေနဲ့ပေးခဲ့တဲ့ level triple ပေါ့နော်အဲ့ level triple ကိုမှကျမတို့က level quadruple ဆိုပြီးတော့ business ကိုထပ် add လိုက်တာပါနောက်တစ်ခုfirst line ကို non business ကိုသုံးခဲ့မယ်ဆိုရင်တော့ရွေးချယ်စရာကတော့ခုနကပြောသွားတယ် business quadruple ကိုပဲ second line အနေနဲ့ကျမတို့ပြန်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ကျမတို့ဘာကြောင့် business ကို second အဲ့လောက်ပေးရရလဲဆိုရင် business ရဲ့ synergistic other antibiotics တွေ synergistic effect ရှိတယ်ကျမတို့အဓိကဒီ H pylori eradication မှာ fail ဖြစ်နေတဲ့ antibiotics clarithromycin levo resistance တွေကိုလည်းသူက overcome ဖြစ်တာကိုတွေ့ရတယ်international studies တွေမှာဒီ business ကို first line ရော second line ရောကို10 days လောက်ပေးလိုက်တဲ့အခါမှာဆို eradication rate ကကောင်းတယ်ဆိုတာမျိုးလေးတဲ့ study တွေအများကြီးရှိခဲ့ပါတယ်။နောက်တစ်ခုကကျမတို့ဒီ local study ဖြစ်တဲ့ business ကို quadruple 14 days ပေးလိုက်အခါမှာ eradication rate က92% လောက်ထိကိုရှိတယ်ဆိုတာတွေ့ရပါတယ်။အဲ့တော့ခုနကပြောတဲ့ဒီကျမတို့ levo quadruple ပေါ့နော် levo quadruple ကဒီအရင်တော့ပေးခဲ့တဲ့ levo triple ကိုကျမတို့က business ကိုထပ်ထည့်လိုက်တာပါအဲ့တော့ local study ကျမတို့ဒီမြန်မာပြည်မှာတော့ levo resistance တွေကလည်းပဲများလာတယ်tertiary centers တွေမှာ levo resistant for prime patients တွေမှာ levo resistant ကိုစမ်းထားတဲ့အခါမှာ 88% လောက်ထိကို levo resistant ဖြစ်နေတာကိုတွေ့ရတယ်နောက်တစ်ခုကကျမတို့ဒီ levo triple ပေါ့နော် levo triple ကို local study တစ်ခုမှာ eradication က 50% လောက်ပဲရထားတာကိုတွေ့ရပါတယ်။အဲကြောင့်မို့လို့အရင်တော့သုံးခဲ့တဲ့ levo triple ကိုကျမတို့ business ထည့်လိုက်တဲ့အခါမှာဒီမြန်မာပြည်မှာတော့local study တော့မရှိသေးပါဘူး။ဒါပေမဲ့ international studies မှာတော့သူက eradication rate ကတက်သွားတယ်ဆိုတဲ့ study တွေအများကြီးရှိပါတယ်။အဲကြောင့်မို့လို့ကျမတို့က second line အနေနဲ့ levo quadruple ကိုသုံးတာဖြစ်ပါတယ်။ Now option တစ်ခုကတော့ဒီ recommendations မှာတော့ကျမတို့ prescribe မလုပ်ထားပါဘူး high dose dual therapy လို့ခေါ်တဲ့amoxil PPI နှစ်ခုကိုပဲ14 days ပေးတဲ့ဟာလေးပါအဲ့ဒါတော့ဒီကျမတို့ local study ကတော့ဒီ single center မှာလုပ်ထားတာsample size ကလည်း small ဖြစ်တယ်အဲ့မှာလုပ်ထားတာတော့ 65% ပဲရှိပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ကျမတို့ကဒီ might be alternative option နေနဲ့ပဲ mention လုပ်ထားတာဖြစ်ပါတယ်ရှင်အဲ့တော့ခုနက first line second line ကိုမှ feed ဖြစ်တယ်ဆိုရင်တော့ကျမတို့ကဒီ gastroenterologist ကို refer လုပ်ဖို့လိုပါတယ်အဲ့ခါမှာ antibiotic sensitivity test တွေပါကျမတို့လုပ်ဖို့လိုပါတယ်ရှင်I would like to call AP Dr. Sandawinဆရာကြီးဆရာမကြီးများအားလုံးမင်္ဂလာပါရှင်။ကျမကတော့ YJGI ရဒေါက်တာစနာဝင်းပါ။ကျမရဲ့ statement ကတော့ statement 24 and 25ဖြစ်ပါတယ်။ statement 24 Vonoprasan could be the potential alternative to BPI if it is available. The level of evidence is high and the rate of recommendation is strong, 93%. ကျမတို့ Vonoprasan ဆိုတာကတော့ potassium competitive acid blocker ဖြစ်ပါတယ်။သူက BPI နဲ့ရှင်းလိုက်လို့ရှိရင် more potent ဖြစ်ပြီးတဲ့အခါကျ sustained acid release suppression ရနိုင်ပါတယ်။နောက်သူရဲ့ဒီ acid suppression က within 4 hour အတွင်းမှာ acid level 70ရအောင်လုပ်နိုင်ပါတယ်။ဒီ potassium competitive acid blocker မှာတခြားနာမည်တွေရှိပါတယ်အဲ့ထဲမှာ Vonoprasan ကပို့ပြီးတော့ acid H pylori eradication rate နဲ့ acid ASA healing rate ကပိုကောင်းတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျမတို့ Vonoprasan ကိုရေးထားခြင်းဖြစ်ပါတယ် Another statement is the further assessment and the antibiotic susceptibility tests are recommended for patients who fail the second line treatment therapy.
level of evidence is high and grade of recommendation is strong မှာတို့ H pylori eradication လုပ်လို့ရှိရင် treatment failure အဓိကအကြောင်းရတော့ antibiotic resistance ဖြစ်ပါတယ်ဒီ second line treatment failure ဖြစ်လို့ရှိရင် culture and sensitivity လုပ်ဖို့လိုပါတယ်ဒါပေမဲ့ H pylori culture ကြတော့ဒီပေါက်ဖို့ခဲရင်းတာရယ်နောက်တစ်ခုကကြတော့ဒီ feasible မဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျမတို့ဒီမှာလုပ်ဖို့ကတော့ခဲရင်းပါတယ် RCD trial တွေမှာလုပ်ထားတာကြတော့သူကဒီ first line မှာတင် antibiotic susceptibility base ပေးလို့ရှိရင်ပို့ပြီးတော့ကောင်းတယ်လို့ထွက်ထားပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ second line treatment failure ဖြစ်လို့ရှိရင်referral to the specialist ကို refer လုပ်ဖို့ recommend လုပ်ပါတယ် I would like to call upon the Dr. Aungjo to present the statement 26. Statement 26. It is recommended to confirm successful H. pylori eradication after therapy. Urea blood test is the best option and validated monoclonal 2 antigen test is an alternative depending upon availability. H. pylori treatment baby line မှာကျွန်တော် H. pylori treatment success ဖြစ်သလားမဖြစ်သလားဆိုတာကိုပြန်ပြီးတော့ confirm လုပ်ကြပါမယ်ကျွန်တော် H. pylori eradication failure တွေကလည်းများလာတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ every treatment ပြီးတိုင်းမှာကျွန်တော်တို့ဒီ H. pylori eradication ဖြစ်မဖြစ်ကိုပြန်ပြီးစစ်ကြမယ်စစ်မယ်ဆိုလဲကျွန်တော်တို့အရှိမပြောထားသလိုပဲ antibiotics တွေပါတဲ့အတွက်စစ်မယ်ဆိုရင်တစ်လ4 week after the completing the therapy ပါပြီးရင်ဘာနဲ့ပြန်စစ်မလဲပေါ့အဲ့တော့ခုနကပြောထားသလိုပဲ urea blood test ကတော့အကောင်းဆုံးပဲဒါပေမဲ့ meta analysis တွေအရဒီကျွန်တော်တို့ဒီ 2 antigen test ကလည်းဒီ blood test နဲ့ဆိုရင် comparable ဖြစ်တယ်အဓိက price ပါblood test ကတော့နေရာတိုင်းမှာမရဘူးဈေးကြီးတယ် stool test ကကြတော့comparative to the blood test ပေါ့နော် available ဖြစ်နိုင်တယ်ပြီးရင် low price ဖြစ်တယ်Maastricht 5 နဲ့ Bangkok consensus ကလည်း stool antigen test ကို alternative အနေနဲ့သုံးလို့ရတယ်လို့ပြောထားပါတယ် Thank you very much Thank you, Ostata, for your presentations. According to the agenda says, now I would like to invite respectfully Professor ThanThan, patron of Myanmar GI and Liver Society, to deliver closing speech. Hello ကြွရောက်လာတဲ့ဆရာကြီးကျမကြီးအားလုံးမင်္ဂလာပါလို့နှုတ်ခွန်းဆက်ပါတယ်အဲ့တော့ကျမတို့ဒီလိုပေါ့နော်GI Liver Society ရဲ့သူသဖြင့် GI Liver Society မှာ GI group ရှိတယ်နောက် liver group ရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ GI group အနေနဲ့ဒီ GI aspect ကနေပြီးတော့ဒီလိုမျိုး management of H. pylori infection ဆိုပြီးတော့ရင်ဒါ guideline လေးကိုဒါပထမဦးဆုံးအကြိမ်ထွက်အောင်နော်လုံနိုင်တဲ့ခေါင်းဆောင်တဲ့ GI Liver Society ရဲ့ president ဒေါ်ThanThanအေးရဲ့အားလုံးနော်ညီညီညွတ်ညွတ်နဲ့စီစီလုံးလုံးပါဝင်လုပ်ပေးကြတဲ့ရန်ကုန်စေယုံကြီးကရောတင်ငန်းကျွန်းစံပြစေယုံကြီးမန္တလေးစေယုံကြီးကရောနေပြည်တော်စေယုံကြီးကအားလုံး GI specialist အားလုံးကိုဒီကနေပြီးတော့ချီကျူးကြောင်းဂုဏ်ပြုကြောင်းပြောကြားလိုပါတယ်နော်အဲ့တော့ဒီလို paper work လေးနဲ့ပတ်သက်ရင်ကျမတို့ရဲ့ဒီ medical history မှာ especially ပေါ့နော်ကျမတို့ကတော့ဒါ physician society လိုမျိုးဖြစ်နေတဲ့အခါကျတော့မန်လေးကမမ်မီကြီးဒေါ်မြင့်မြင့်ခင်နဲ့နောက်state တို့နှစ်ကနေပြီးတော့ medical research ကိုပြောင်းသွားတဲ့ဆရာကြီးဦးအောင်သက်ပတ်တူကျမတို့ကဒီနေရာနေပြီးတော့ရင်တတိတရရှိတာပေါ့လေတတိတရရှိတာဆိုမမီတော်မြင့်ခင်ဆိုလည်းပဲဒီစိတ်ပညာဘက်ကနေပြီးတော့တိုးတက်ကြောင်းဒီလိုလုပ်နိုင်ဖို့အတွက်ဆိုပြီးတော့ရင်သူဒီအမြဲတမ်းစိတ်ပညာကိုတင်သင်ပေးတာမဟုတ်ဘူး
သူက motivation နဲ့ခွန်အားကိုပါဆရာမကြီးက impart လုပ်တာပေါ့နော်ထို့အတူပဲဆရာကြီးကိုအောင်တန်းဘတ်တူဆိုလဲထိုနည်း၎င်းပဲအမြဲတမ်းသူက academic ဘက်ကနေပြီးတော့ရင်ဒီလိုဟာမျိုးတွေကိုကျမတို့အားပေးပြီးသင်လာခဲ့တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဆရာမကြီးမမီကြီးတော်မြင့်ခင်ရဲ့ခြေအားကိုအတိအကျလိုက်နိုင်တာဆရာကြီးခွန်မောင်ဝင်းပါနော်အဲ့တော့ဆရာကြီးခွန်မောင်ဝင်းကဒီ GI Liver Society စပြီးတော့ first president လုပ်တယ်ပေါ့နော် GI Liver Society စပြီးတော့ဖြစ်ပေါ်လာဖို့တော့တကယ်ဝိုင်မစိုက်ထုတ်ပြီးတော့ရင်အကြံဉာဏ်ရောအကုန်လုံးလုပ်ပြီးရတာတော့ကျမပေါ့လေအဲ့ဒါပြီးတဲ့အခါကျတော့ဆရာကြီးဦးခမောင်ဝင်း first president လုပ်စဉ်တည်းကဆရာကြီးဦးခမောင်ဝင်းကဒီလို society တစ်ခုအနေနဲ့ကသူ့ရဲ့တတ်မှတ် guideline ရှိရမယ်ဆိုတဲ့စကားကိုတဖွာဖွာပါဇက်ကပြောပြီးအောင်မြင်အောင်သူကလုပ်ခဲ့တယ်လို့အောင်မြင်အောင်သူကဘယ်လိုလုပ်ခဲ့လဲဆိုတော့ရင်2008လောက်တည်းကသူကဒီ hepatitis B guideline စာအုပ်စာထုတ်တယ်နောက်တစ်ခါ hepatitis C guideline 2010မှာထုတ်တယ်အဲ့တော့ပြန်စဉ်းစားကြည့်ပေါ့နော်အခုစိတ်ပညာတွေကိုတက်နေတဲ့လူတွေတောင်မှပဲစေးချောင်းကိုမရောက်ကြသေးဘူးအဲ့ဒီလေကဆရာကြီးခမောင်ဝင်းကနော် guideline မင်းသားကြီးဖြစ်နေပြီနော်အဲ့တော့ကျမတို့ကလည်းဆရာကြီးကိုအရင်အားကြပါတယ်နော်အားကြလို့ကျမတို့ရဲ့ GI ဘက်က guideline လေးထုတ်ဖို့ဆိုပြီးတော့ရင်2009ခုနှစ်နဲ့2010ကျမ GI Liver Society ရဲ့ president ဖြစ်တဲ့အချိန်မှာကျမက guideline လေးထွက်ဖို့ဆိုပြီးတော့ရင်ပထမဆုံး Asia guideline for upper GI bleeding ဆိုတဲ့ဥစ္စာလေးနဲ့ကျမစူးစမ်းကြည့်ခဲ့တယ်စူးစမ်းကြည့်ခဲ့တဲ့ဥစ္စာကိုအားလုံးအမှတ်ရမှာပါ Traders Hotel မှာကျမတို့ဒီအကုန်လုံးကိုပြီးတော့ Sun Pharmaceutical Company ရဲ့ unlimited academic support နဲ့ကျမတို့လုပ်ခဲ့တယ်ပေါ့လေလုပ်ခဲ့ပြီးမဲ့လေတကယ်တမ်းပြောမယ်ဆိုရင်တော့တစ်ချိန်မဲ့လုပ်ပြီးတော့ရင်အဲ့ဒီမှာလဲဖြက်မြင်းနေပါတွေကရှိတဲ့အခါကျတော့လုံးဝမအောင်မြင်လိုက်ဘူးပေါ့လေမအောင်မြင်လိုက်ဘူးအဲ့ဒီမအောင်မြင်လိုက်ပြီမဲ့ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့ဒါလေးကတော့မျိုးစေ့သပွဲလေးသတိတည်သွားပါတယ်အဲ့ဒါလေးကသတိတည်သွားတဲ့အခါကျတော့ကျမတို့လည်းကျမတို့ GI ဘက်ကနေ guideline လေးတွေဖြစ်အောင်ဆိုပြီးတော့ရင်နောက်ထပ်GI president တွေကိုတော့ကျမအများကြီးမတိုက်တွန်းမိမဲ့တန်တန်အေးဖြစ်လာတဲ့အခါကျတော့တန်တန်အေးဒီဟာလေးကိုတော့ဖြစ်အောင်လုပ်ပါသူ president elected စပြီးတော့ရင်လုပ်ပြီးတော့prospectus meeting တွေလုပ်မယ်ဆိုပြီးတော့စပြီးတော့လုပ်တဲ့ meeting မှာပဲပြောပါတယ်ပြောတော့ရင်ဒီ GI Helicobacter pylori ရဲ့ GER ရဲ့လုံးလက်စနှစ်ခုလက်ထဲမှာတော့ရှိနေပြီဒါပေမဲ့ဒါတွေကိုပြန် review လုပ်ပါဘာဖြစ်လို့လဲဆို it may be outdated ပေါ့နော်ဒီကြားထဲမှာလဲ antibiotic တွေကိုသုံးရတဲ့အခါကျ antibiotic တွေရဲ့ဒီကြားထဲ covid ဖြစ်လိုက်တယ်ကျမတို့ဒီ azithromycin တွေတပုံကြီးသုံးရတယ်နော်ဒီလိုမျိုး antibiotic တွေရဲ့insistent တွေက resistant တွေကဝင်လာမှကျင်းတည်တယ်အဲ့ဒီကြောင့်မို့လို့ဆိုပြီးတော့တနင်္ဂနွေကလည်းစူးစမ်းရှာပါတယ်သူစူးစမ်းတဲ့အသီးပွင့်ကိုဒီကနေ့မြင်ရတာပါပဲเนาะအဲ့တော့ဒါပေမဲ့စူးစမ်းတယ်ဆိုတာကတော့သူကတော့မောင်းနှင်အားပေါ့လေသူမောင်းနှင်အားနဲ့အလုံးညီညွတ်ညွတ်လိုက်ပါပြီးတော့ရင်ပါဝင်ပေးကြတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီလိုမျိုးဒီနေ့ guideline book လေးထွက်လာတာပါเนาะအဲ့တော့ဒီလို guideline book လေးကိုကျမတို့ကအားလုံးကြိုဆိုတဲ့အနေနဲ့တက်ရောက်လာတဲ့အားလုံးကလက်ခုပ်ကလေးအရင်တီးပေးပါနော်ဒါကျမတို့ဒါဒီဥစ္စာလေးကမှတ်ရလေးပေါ့လေနော်ဒီဟာလေးကအမှတ်တရလေးဖြစ်သွားတာပေါ့ဒါပေမဲ့ဒါလေးကလည်းပဲantibiotic နဲ့သုံးတယ်အခြား mastric လိုပဲနောက်ထပ်4နှစ်လောက်ကြာရင်ကျမတို့ကပြန်ပြီး revise လုပ်ကြရမှာပဲဒါ no doubt ပေါ့နော်ဆရာကြီးခမောင်ဝင်းတို့ဆိုလေအခု hep C hep B guideline ကိုဘယ်နှကြိမ်မြောက်လဲ maybe second time third time guideline တွေထွက်နေတာပါနော်အဲ့တော့ဒီလို guideline တွေထွက်ပြီးတာချင်းဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်လည်းပဲနောက်တစ်ခုက guideline လေးထွက်ပြီးပြီလို့ရှိရင် guideline လေးတွေကိုနော်ဒီတကယ်သုံးနေတဲ့ clinician တွေ clinical practice လုပ်နေတဲ့လူတွေရဲ့လက်ထဲကိုရောက်အောင်အတွက်ဆက်လက်ပို့ဆောင်ပေးဖို့လိုပါသေးတယ်နော်အဲ့တော့ဒါမှသာလျှင်အသုံးဝင်မှာပေါ့လေအသုံးဝင်မယ်အသုံးတည်မယ်ပေါ့နော်guideline ထွက်နိုင်တဲ့ international ပွဲတွေမှာမြန်မာ guideline ကဒါဒီပြောရုံလေးနဲ့ကတော့ကျမတို့ရဲ့တာဝန်ကကြေမသွားဘူးကျမတို့ရဲ့တာဝန်ကဘယ်ထိသွားမှာလဲဆိုရင် basically ကုနေတဲ့ဆရာဝန်တွေကကိုဒီ guideline ကို follow လုပ်နိုင်တဲ့အထိကျမတို့ကဆက်လက်ပြီးတော့ရင်အကုန်လုံးတိုက်တွန်းပေးကြရမယ်ကြုံရင်ကြုံသလိုပေါ့လေနယ်တွေကိုသွားတဲ့ပွဲတွေမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ဆရာကြီးပြောတဲ့ international ပွဲမှာတက်လာတဲ့လူတွေပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့လိုလူတွေမှာအကုန်လုံးကျမတို့ကဘက်ကနေပြီးထားကိုတိုက်တွန်းနှုံဆော်နဲ့ပါဝင်ပေးကြဖို့ဆက်လက်တာဝန်ယူကြပါအောင်เนาะအဲ့ဒါလေးကိုလည်းကျမဒီကနေပြီးတော့ရင်
တာဝန်ပေးစကားလေးပြောချင်ပါတယ်ပေါ့လေနောက်တစ်ခုကတော့နောက်ထပ်လည်းပဲဒေါ်သန်းကြီးက maybe 2025မှာသူ့ရဲ့presidential term ပြီးသွားမယ်ဆိုရင်လည်းပဲဒီ mountain နဲ့အားလေးကိုမလျှော့ချလိုက်ပါနဲ့နော်မလျှော့ချလိုက်ဘဲနဲ့နောက်ထပ် subsequent guideline လေးတွေပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကလည်းပဲ subsequent guideline လေးတွေနည်းနည်းလွယ်ကူတာလေးတွေပဲဖြစ်ဖြစ် subsequent guideline လေးတွေကိုစ조사ပြီးတော့ရင်ဆက်လက်ပြီးတော့လှုပ်ဆောင်ပါအောင်လို့เนาะအဲ့တော့နောက်ဘက်ကပါဝင်တဲ့အင်အားကလည်းအခုလိုပဲဒိုဒီမို့အခုတည်းပိုးပြီးတော့ဖြစ်ဆက်လက်ပြီးတော့ညီညွတ်နဲ့ပါပေးကြပါเนาะguideline ပေးတဲ့ဆရာကြီးခမောင်ဝင်းတို့လိုဆရာကြီးတွေကလည်းပဲဆက်လက်ပြီးတော့ရင် guideline ပေးပါလို့เนาะပြောချင်ပါတယ်နောက်ဒီနည်းနည်းလေးပေါ့လေဒီစာအုပ်ကလေးမှာလဲမိုင်နာလို့ပဲပြောပေါ့လေအဲ့ဒါလေးတွေပေါ့ဥပမာဆိုဒေါ်တင်နေမေထောက်ပြတယ်ပေါ့ this guideline book is academically supported by ESI ဆိုတကယ်တော့ academically မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်အဲ့လိုဟာမျိုးလေးတွေပေါ့လေနော်အဲ့လိုဟာလေးတွေနည်းနည်းလေးပြင်ပေးဖို့တော့လိုမယ်လို့ထင်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီမှာလဲ unlimited support လုပ်ပေးတဲ့ ESI ပေါ့နော် ESI ကိုကျမတို့ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်လို့နော်ပြောရင်းနဲ့ကျမတို့ရဲ့ဒီ GI Liver Society ရဲ့ Helicobacter H pylori management guideline လေးရဲ့အောင်မြင်ပွဲကိုဒီကနေပြီးတော့ရင်ကွန်ပျူတာစကားပြောရင်းနဲ့ကျမနှုတ်ဆက်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် Thank you, professors. According to Agenda 7, this is the time of final program, celebration of H-pylori guideline board launching. So, would like to invite Professor to enjoy by slicing the celebration cake. ဆရာကြီးခင်မောင်ဝင်းကလည်း closing remark လေးပြောချင်ပါတယ် in support of ThanThan's statement ကျွန်တော်လည်းစိတ်ကူးတာတော့ကျွန်တော်လည်းနည်းနည်းစောပြီးပြောသွားတယ် guideline ပြီးဒီနေ့မပြီးသွားဘူး guideline တော့သူစားထုတ်တာဒီ guideline ကိုသုံးမှအဓိပ္ပာယ်ရှိမှာဒီ guideline ကိုဒီပြည်သူလူထုဆိုတာပြည်သူလူထုတက်လက်တချို့ပြောတယ်ကျွန်တော်တို့က not only for the specialists the idea of producing guideline is for the practicing physician အားလုံးအတွက်ထုတ်တာအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဘယ်လိုလုပ်ခဲ့လဲဆိုရင် hepatitis C guideline မှာ guideline ဆိုရင်ရန်ကုန်မှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကကြည့်ပြီးလူ20လောက် small group လေးနဲ့တို့အကြီးမို့ small group ကိုပြီးအကြီးကျယ်လည်းမဟုတ်2နာရီလောက်ဆွေးနွေးတယ်စကားပြောတယ်ဆွေးနွေးတယ်ရန်ကုန်မှာကိုအများကြီးလုပ်တယ်မန္တလေးမှာသွားလုပ်တယ်မကွေးမှာသွားလုပ်တယ်ပြည်မှာသွားလုပ်တယ်အဲ့လိုလုပ်ပြီး physician တွေgeneral practitioner တွေအကုန်လုံးပါဝင်ပြီးတော့လူ100နဲ့လောက်တော့မေးဖို့ခဲ့မယ်ပြောဖို့ခဲ့မယ်လူ20လောက်တော့မေးတယ်ပြောတယ်တေချာလဲရှင်းပြတယ်ဒါကဒီလိုH pylori အရေးကြီးတယ်ဒီလိုခုမှဘလိုခုမှခုနပြောလို့ triple drug သုံးလို့လကားပဲမင်းတို့ဒါလေးပို့ဖြစ်မယ်အရေးကြီးတဲ့ point လေးပေါ့အကုန်လုံးလေးပြောပြီးသူတို့မရှင်းနိုင်ရှင်းမေးပြန်ဒါကဘလို့လဲအဲ့တော့အဲ့လိုမျိုးလေးဒေါက်တာနိုင် request ဆက်လုပ်ပေးပါလို့ဒါမှ guideline impact on the medical community and I congratulate Prof for pointing out that fact it's a true fact အရင်အရေးကြီးဆုံး guideline ပြီးစာအုပ်ပြီးတော့နောက်တစ်နေ့မထွက်သူမှလည်းမဖတ်ဘူးသူမှလည်းမကြည့်ဘူးလကားပဲစာအုပ်တွေဒီမှာဝေတယ်ယူသွားကြတယ်စေကန်းအောင်တော့သူတို့ဒါလည်းဘာမှဖြစ်အကျိုးရှိအောင်တကယ်ကို practice လုပ်တဲ့နေရာမှာသုံးကြတော့ဆက်လက်လှုပ်ဆောင်ပေးပါလို့ I would like to request all the society particularly to the name. Thank you very much.